Or what we call as Baguio. Okay so before we start our lesson this is our objective for today and this is the questions that you need to answer at the end of our lesson. So the first one you have to, we uh, need to be able to explain how a typhoon develops, kung paano nabubuo ang mga bagyo and at the same time this is um, a skill that we will be doing specifically next week um, yung module na ibibigay sa inyo on January seven will focus all about tracking or tracing the path of typhoons that entered the Philippine area of responsibility using a map and tracking data. Okay, let's start. Okay, so this is a map of the Philippines, or this is a map showing the Philippines, the location of the Philippines. What can you notice about our country, about Philippines. Ano yung mapapansin nyo about Philippines? Can I call on Ira? Ira? What okay. can you observe about Philippines? Look at the map or the picture on the screen. What can you say or can you about Philippines? There okay. are many many places. Yeah. Are many places. What else? Kuya Mavin, looking at the picture, what can you say about the Philippines? Um, it's it's the same with earthquakes. There, sure, uh, there are ma, madami tayong earthquake. Kaya there madami tayong typhoon tayo sir kasi there nandun din tayo sir sa parang pinaka east side ng Southeast Asia. So, parang tayo sure yung daanan ng typhoon. Okay. Pagdating... Bakit nga ba tayo laging dinadaanan ng typhoon? Looking oh, at Oh, because the... uh, we are, ano, sure, katabi natin yung Pacific Ocean. Okay. Thank you very much, Kuya Marvin. So, looking at the map, what you can see or what you can observe is that the Philippines is actually surrounded by bodies of water. Napapaligiran tayo ng mga... um dagat and oceans. So, if you can see, um, we have the South China Sea, we have the Philippine Sea, we have the Celebes Sea, and then, of course, we have the Pacific Ocean surrounding the Philippines. And the reason why lagi tayong dinadaanan ng bagyo is because we are surrounded by bodies of water. Specifically, we are near, yung sinabi ni Kuya Mavin, um, the Pacific Ocean. And the Pacific Ocean is the location where Almost 90% of your typhoons are created. Okay? So lahat ng bagyo halos nabubuo dito sa Pacific Ocean. At dahil katabi natin yung Pacific Ocean, then naturally tayo yung laging nadadaanan ng bagyo. Now, bakit nga ba lahat halos ng typhoons or most of your typhoons are created or formed in the Pacific Ocean? Let's look at our globe. So this is our lesson last year, grade seven. If you will notice, di ba sabi natin one part of the globe or the the line that separates our globe from north to south is what we call as equator. And then going up from the equator, going north is what we call as the Tropic of Cancer. And then going south, we have the Tropic of Capricorn. So anong ang Philippines is here Ito ang Philippines natin. This is the Tropic of Cancer. Now, um, what do you think is the reason why most of the typhoons are formed in the Pacific Ocean? Using this idea of the equator and the Tropic of Capricorn and Tropic of Cancer, what do you think is the reason why most typhoons are formed here in the Pacific Ocean? Let's call Kuya Benjamin. Is si Benj hmm. Yes, Chair. Okay, so uh, what do you think is the reason why? Chair, uh, I think it's because of the, um, what do you call it? the wind pattern or the currents Okay. that come from different sides of the hemisphere that okay. can collide and uh, make typhoons. Okay, so that's one of the reason. Can anybody um, give another reason? Let's try Missy. Missy, why do you think most typhoons are formed in the Pacific Ocean? Okay, wait lang. May sinabi ng keyword si Kuya Mavin. And the keyword is evaporation. Kuya Mavin, can you explain that? Uh, Impossible. pacific ocean is the largest ocean and, mm -hmm. and when the sun when the heat um when mm -hmm. they hit the water it creates evaporation and in pacific ocean it there's a lot of water so it have a high chance that it will evaporate a lot of water okay thank you very much So because the Philippines or the Pacific Ocean is located near the earth uh near the equator you have to um, remember that the sun hits this part of the uh the globe more mas natatamaan niya or mas um mas nakakatanggap ng mas maraming init itong areas na to coming from the sun and because it is receiving a lot of heat coming from the sun it means that Um, the water in the Pacific Ocean evaporates more, okay? So during summer and um, even during this time, the the heat uh, the sun uh, the heat coming from the sun makes the water evaporate. And this evaporated water, this vapor, this water vapor, it accumulates na yan dito. At pag naipon yan, then that is um what we call as your typhoon. Kaya yung kanina Balikan natin yung picture dun sa pinakaunang slide. Ano nga ba ang itsura ng typhoon? Ito ang itsura ng typhoon. And all of these white, walls of white na to, ito ay mga water vapor. And this water vapor came from the Pacific Ocean. And it evaporated because um, the Pacific Ocean receives a lot of heat coming from the sun because of its location. So because it is near the equator, it means that it is receiving a lot of heat. Therefore, the heat is able to evaporate a lot of the water. So lahat halos ng um ating typhoons or the typhoons that is formed is formed here in the Pacific Ocean. And if this is the Pacific Ocean, eto ang Philippines naturally tayo yung dinadaanan ng mga typhoons. Okay, so let's go to the next question. So, na-establish na natin that um, your typhoons are actually formed in the Pacific Ocean and the reason why it is formed is because it receives a lot of heat and there's an abundance of water. So, nabuo na yung typhoon. Now, how do you think are typhoons affected by landmass and bodies of water? So, let's go to the next picture. So, for example, this is um, a map. And as you can see, nandiyan yung Philippines. Ito yung Philippines. Siya. Okay. So, let's say, for example, that a typhoon will form here. And then it will travel in this direction. Papuntang China. Okay. So for example, this is your typhoon. As it is traveling on water, ito siya, nagtatravel siya dito sa area ng water na to. What do you think is happening or ano yung nangyayari doon sa typhoon? Let's ask Kuya Bench. This is a baby typhoon. It formed here. And then this baby typhoon will travel along a body of water. What do you think will happen to the typhoon? Uh, sure, what will happen to the typhoon is it will accumulate more water vapor. Okay, from, so once uh, it but... accumulates more water vapor, what happens to the typhoon? Sure, uh, the typhoon gets larger and more dangerous. Okay, thank you very much. That is actually correct. So because it is traveling along a body of water, continuous yung heat coming from the sun. Therefore, the evaporation continues. So as this baby typhoon travels along this body of water, like Kuya Benjamin said, it will accumulate more water vapor. So dahil dumadami ng dumadami yung water vapor, the typhoon becomes bigger and stronger. So if this is your baby typhoon, you can expect that after traveling through this body of water, this typhoon will now start to become bigger and bigger. Uh, as it becomes bigger, of course, it becomes stronger until it reaches the Philippines. Once it reaches the Philippines, it is no longer on a body of water. It's already on a land mass. So ngayon, wala na siya sa tubig, nasa land na siya, What do you think happens to the typhoon at Ira? What do you think happens to this big and strong typhoon once it reaches? Kian? Eh so, um, kaya kaya po nangyayari yaya ano, ibang lugar kaya na nagka yung mga abu na magkasira ng mga Okay, that is what happens doon lugar. But we are talking about what happens to the typhoon. As it is traveling a body of water, the typhoon gets bigger, the typhoon gets stronger. But once it travels on land, what happens on the typhoon? Kuya Mavin, what do you think will happen to the typhoon? It will become weaker, and wow. the more landfall it is, the weaker it's going to be. Okay, why do you think it will become weaker? Because it hit the body of land many times, and there are no evaporation, there are no water coming from the typhoon. Okay, thank you very much, Marvin. So once it reaches land, walana siyang ma accumulate na water vapor. kasi nasa land na siya. Or kung meron man siya ma-accumulate na water vapor coming from the plants, transpiration, it's very little compared to the amount of evaporation that it can accumulate from the Pacific Ocean. So what it, once it reaches land, itong malaking typhoon na to, it will become weaker. So the longer that it travels on land, the weaker it becomes. Okay? So That is how your typhoon is affected by landmass and bodies of water. So we are very fortunate kasi malapit tayo sa Pacific Ocean. It means that the typhoons that we are experiencing are not yet very strong. Kasi kakabuo pa lang niya, kaka-form pa lang niya. So kumbaga baby typhoon pa lang siya. It has not accumulated a lot of um vapor yet. So yung strength ng wind niya at saka yung uh, pressure niya hindi pa ganun kalakas. So, yes, we are experiencing a lot of typhoons, but the strength of the typhoons are not very um, deadly or as destructive as we can see in other countries. Ang nangyayari kasi pagdating niya sa Philippines is that hindi pa siya ganun kalakas and then humihina siya as it reaches the Philippines. Usually, ang typhoon, nagpupunta siya in this area ng China. Ito, or um, uh, Korea or Japan. So, ang typhoon natin, it's either it goes here, usually this is Taiwan and Hong Kong, sometimes it goes to South Korea, or sometimes it goes to Japan. So, from the Philippines, before it can go to China, it will again travel along a body of water. So, humina siya sa Philippines, pero paglabas niya ng Philippines, lalakas na ulit siya. So, pagdating niya ng Taiwan or pagdating niya ng Hong Kong, malakas na naman siya so mas malakas yung nai-experience na typhoon ng China compared sa Philippines lalong-lalo lalo na pag coming from the Philippines the typhoon will reach Korea kasi medyo malayo-layo yung itatravel niya malayo la yung body of water to so it means that mas magiging malakas siya mas mag-accumulate siya ng vapor so once it reaches Korea it is stronger than the previous typhoon that we have experienced in the Philippines the same when it comes to japan it will travel along this body of water therefore it will again accumulate and go um, stronger in terms of strength so we are usually experiencing typhoon but because we are near the pacific ocean the typhoons or the strength of the typhoons that we are experiencing um, are not yet very strong compared to the typhoons that is experienced by china korea or Japan. So, very common yan. Ang tagapagmana ng typhoon natin is usually Hong Kong and Taiwan. Okay? So, that is how your um, typhoon is affected by bodies of water and bodies of landmass. So, kapag nasa water siya, you can expect that the typhoon will go bigger and it will become stronger. But once it reaches landmass, it becomes weaker. Yun yung if you will remember nung November, I think that's a November, we are we are expecting a very very big typhoon pero dumaan siya ng Sierra Madre. Uh, Sierra Madre is a series of mountains in the Philippines. So after niyang dumaan sa Sierra Madre, mahina na yung typhoon. Kasi yung term nila is binasag na ng Sierra Madre. Kasi nga, it is a uh, landmass and it makes it can make the uh, typhoon weaker so pagdating dito sa atin we are experiencing a super typhoon kind of strength pero hindi na siya ganun kalakas nung naglandfall siya sa Zambales so we are thankful for that kasi at least hindi tayo um, hindi ganun kalaki yung destruction na na-experience natin pero if you uh, i think that's a november um i remember ano yun eh after ng or during nung SEM break na we are advised na talagang mag-prepare for it because we don't, we, they are really predicting a very, very strong typhoon. So even us, um, kailangan mamili ng pagkain, we, we need to prepare for your go bags and mga ganon, in preparation for that. Pero yun nga, thankfully, hindi siya ganon talakas kasi after um going through yung series of mountains sa Sierra Madre hindi na siya ganun kalakas pagdating sa atin okay? pero kung sa atin talaga naglandfall yon tayo yung unang tinamaan then medyo um, catastrophic siya pagdating sa atin dito sa Zambales okay so do we have any questions about how typhoons form and how typhoons are affected by landmass and bodies of water, or clear siya? Can I see a thumbs up sign if we can go to the next topic? Okay, thank you, Mavin. Thank you, Missy. How about si Sander? Si Sander ba ay nandito? Or si Sander ba ay nandito lang pero hindi naman nakikinig? Mukhang hindi nakikinig ah. Goodbye. Okay, next. So the next idea that we are going to talk about is what we call a SPAR or the Philippine Area of Responsibility. Okay. So our um pag-asa. Sige nga. Can anybody tell me what pag-asa means? Kung sino makakapagsabi ng meaning ng pag-asa, may plus five na points. What is pag-asa? You can chat your answers. Wala. Walang nakakaalam ng pag-asa for five points. Okay. P stands for Philippines. Yes, Mavin. What is asa? Ag-asa. So, Philippine. Philippines lang, sir. Philippines lang. Any other? Homework niya yan, ha? Pakialam kung ano ang meaning ng pag-asa. Atmospheric, okay? Philippine atmospheric, what is G? Geophysical. Sir. Thank you very much, geophysical. Ano yung A? Astronomical. Sir. Astronomical. S? Services. Services A. Administration. Administration. Thank you very much. Is that Missy? Tama ba? Missy oh, or Ira? Sure. Okay. Missy Ira. Missy so, and Ira. Thank you very much. Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration. So pag-asa, ito yung lagi ninyong inaabangan kapag ka merong bagyo or si Mayor na inaabangan ninyo, si Mayor nakaabang din sa pag-asa kasi lahat ng public storm warning signals comes from pag-asa kasi sila yung kasama sa atmospheric. So atmospheric conditions meaning our weather such as yung mga bagyo, if it is windy, if it is cloudy, lahat yan, it comes from pag-asa. So si Mayor nakaabang sa pag-asa and then kayo, nakaabang kayo kay mayor. But all of the information comes from Pag-asa. Now Pag-asa will identify typhoons even if they are outside of what we call as the Philippine area of responsibility. So nandito pa lang siya sa area na to. Inaabangan na siya ng Pag-asa because um, Pag-asa has to check if it will enter the Philippines and Pag-asa has to check yung strength ng typhoon na yon. So, nandito pa lang siya sa area na to, inaabangan na siya ng pag-asa. Para malalaman ng pag-asa, if it is already strong at this time, by the time that it reaches Philippines, it is stronger. So, they need to be able to, to warn the people ahead of time if they need to prepare. Okay? So, kailan natin masasabing nasa bansa na or nakapasok na sa bansa itong bagyo? It has to enter what we call as the Philippine area of responsibility. So if you can see in this picture, eto pa lang yung Philippines. 'Di ba? Eto yung Eto yung territory ng Philippines. 'Di ba? Eto yung territory ng Philippines. Pero kahit hindi kahit wala pa dyan, hindi pa nagla-landfall yung typhoon, we already say na nakapasok na sa bansa because it already entered our area of responsibility. So this is our area of responsibility. So before pa siya makapasok ng bansa, at nakalabas na siya ng bansa, kahit nandito na siya, it is still considered as inside what we call as the Philippine area of responsibility. So this is our, ay masasabi ninyong, Um, territory. So, pag nakapasok na yan diyan, ibig sabihin responsibility na siya ng Philippines. At once nakapasok na siya ng Philippine Area of Responsibility, Pag-asa now has to issue what we call as the public, uh, public, uh, public storm warning. Okay, so this is the Philippine Public Storm Warning or the PPSW. Uh, meron tayong apat, although yung panglima is hindi masyadong common. Kasi yung public storm warning signal number 5 is already classified under uh, super typhoons. Ang usual na na-experience natin ay signal number 1 at signal number 2. So we are going to learn all about the different storm signals. Okay? So let's start with the first signal number 1. Okay? Signal number 1, um this kind of storm signal indicates na hindi pa siya ganun malakas, hindi siya super strong typhoon. And in terms of class cancellations, ang wala lang pasok pagka storm signal number one are your preschool students. Okay, so preschool students, automatic walang pasok. Kasi syempre, mga bata pa yung mga yan. Okay, for elementary students, it is upon the discretion of their parents. So, kung gusto siyang papasukin ng parent niya, it's okay. Pero kung ayaw siyang papasukin ng parent niya, it's also okay. Okay? Pero storm signal number one, meron pong pasok. Okay? Ang wala lang pasok is your preschool. So, kung kindergarten ka, automatic yan wala kang pasok. Pero if you are grade 2 or grade 3, may pasok ka nun. Okay? Pero like I said, it depends on the discretion of your parent. So, kung hindi ka na pinapasok ng parent mo kasi bahana sa harap ng bahay ninyo, okay lang. Pero may pasok pa din. Okay? So, ang high school, automatic, may pasok ng signal number one. College students, automatic din yon, may pasok pag signal number one. Siyempre, pagka-employees, such as me, may pasok automatic yon sa signal number one. Okay? So, mahina pa po ang signal number one You can experience rain, pero hindi naman ganun kalakas yung hangin. And because it is not very strong, hindi malakas yung hangin niya, ibig sabihin, mabagal yung pagkilos niya. Mabagal yung movement niya. Kung baga, ang signal number one ay tricycle. Ang signal number four ay victory liner. So, pagpupunta ka from Subic to Manila, ang gamit mo ay tricycle, hindi mo siya pwedeng ma-reach yung destination mo in just one day. Maaaring it will take two days or three days na from Subic to Manila using a tricycle. Pero pag storm signal number four, malakas na siya. So dahil malakas na siya, ibig sabihin, mabilis na yung movement ng wind. So mas mabilis na niyang nare-reach yung kanyang destination. So kung victory liner siya from Manila to Subic, it will just take four or five hours. So, ganun yung um, analogy in terms of the public storm warning signals. So, public storm warning signal number one, like, it's, like I said, hindi siya ganun talakas. So, it is expected na mabagal yung pagdating or yung movement ng bagyo. So, dahil mabagal siya, you can expect na the, the storm will reach or mag-landfall mag siya within 36 hours. Okay? So, pag sinabi ng pag-asa Monday night, sabihin na natin Monday ng 8pm, sabi niya meron tayong bagyo. Public storm signal number 1. Ano ang mangyayari ng Tuesday? May pasok ba or wala? Ira. Che? Sabi niya magpasa. Sa 8pm ng Monday, meron tayong bagyo. Storm signal number one. Pagdating ng Tuesday, may pasok ba or wala? Sir, sure, meron po. Bakit? Bakit may pasok ng Tuesday? Sir, sure, if it's still signal number one, meron pa rin pong pasok. Bakit nga? Bakit may pasok pa ng Tuesday? Benjamin, bakit may pasok pa ng Tuesday? Eh, sinabi ng may bagyo. Signal number one. Sure. Uh, it, it, there is still classes because the no weather disturbance is expected in 36 hours. Okay. Kasi 36 hours pa yung ihintayin mo. So, kailan magkakaroon ng, ano, kailan mo mararanasan yung bagyo? Wednesday pa. Tama ba? Wednesday mo pa ma-experience yung bagyo. Kasi, 36 hours pa yung hihintayin mo, mabagal yung kilos niya. Kasi nga, mahina siya. So, kahit sinabi ng pag-asa na meron ng bagyo ng Monday 8pm, dahil storm signal number 1 siya, 36 hours pa yung hihintayin mo. So, Tuesday, eh, expect mo, mainit pa yan, maaraw pa yan. May paparating na bagyo. You are going to wait up to 36 hours before it eventually reaches. So, maaaring Wednesday morning pa siya. So, maaaring even Wednesday, may pasok pa din. Kasi morning pa lang siya darating. So, maaaring mag-half day na lang kapag malakas na yung ulan ng by 10 a.m. or by lunch. Or maaaring Thursday pa completely mawalan ng um, pasok. Okay? Pag sinabi ni Mayor. Okay? So, pag uh, storm signal number 1, hindi siya automatic kinabukasan. 36 hours pa kasi siya. The same when it comes to public storm signal number 2. Ang sabi dito, expected within 24 hours. So kung Monday 8pm, sinabi ng pag-asa na may storm signal number 2. Ibig sabihin, Tuesday ng 8pm pa ang landfall niya. So yung Tuesday, may pasok pa rin. Wednesday, maaaring wala. Ah. Pag habang tumataas yung public storm signal, ibig sabihin lumalakas yung strength ng ating bagyo. At habang lumalakas yung strength ng bagyo, mas bumibilis yung kanyang expected landfall. Okay? So magi-end ang aking meeting room in less than one minute. Join na lang po ulit using the same